midagi proovisid teha, aga said kinni vist kolm mingi ainult ja siis me kutsusime professionaalset kütkit Valge Venemaal Venema siis kahe kuuga püüdsid paarkümend mingi välja ja täiesti tasuta ainus tingimus oli, et nad saavad karusnahad endale nii et Hiiumaal enam Ameerika naaritsed ei ole ja me praegu koostame projekti Saarema jaoks ma usun, et jälle peame püüdma sealt mingi välja ma ei tea Euroopa naaritsed on natuke väiksem ja tal on noh, kuidas teda välimuselt eristada on see, et tal on nii nina ümbruses kui ka alam lõua peal valged täpid et Ameerika naaritsel kas üldse valged ei ole või see on ainult natuke alam lõua peal ja siin on siis üks tore noor emane Essu ja kuna ta on siin külastajate ees siis te teate väga kindlasti, et teda loodusesse ei lasta et igat looma ei saagi reintrodutseerida saab reintrodutseerida ainult neid, kes ei ole inimesega harju ja selle tarveks meil on üks eraldi vaadake, sirmede vahel natukene need lõstad aga hästi natukene, sest palju nad ei uju lihtsalt lähevad jükke et püüdma sealt kohe paikseid enamasti või vähekisi ja siis meil on teises loomaaia otsas üks suletud ala kus me sigime Euroopa naaritseid seal on neid umbes 100 isendit hetkel ja me oleme neile välja ehitanud ka uued aedikud võib-olla aprillis kui meil on